Ah, l'homme trop jeune est incapable d'aimer. Il ne sait le prix de rien. Il ne connaît le vrai bonheur qu'après l'avoir perdu. Il y a plus de sève folle et d'ombre flottant dans les jeunes plants de la forêt. Il y a plus de feu dans le vieux cœur du chêne. L'amour vrai est le fruit mûr de la vie. À 18 ans, on ne le connaît pas, on l'imagine. Dans la nature végétale, quand le fruit vient, les feuilles tombent. Il en est peut-être ainsi dans la nature humaine. Vieillir calme tout le monde, en particulier les prétentieux, car l'approche de la mort les rend modestes, ils ont trouvé plus fort qu'eux. Tous les hommes, et plus particulièrement ceux qui font profession de partager leurs émotions, sont des noyés en attente du bouche à bouche. Je vais vous apprendre à vivre et vous allez m'apprendre à mourir. Seules les jeunes femmes ayant épousé des hommes mûrs savent ce que j'entends par là. La chose la plus attendrissante, attractive, c'est justement les gens qui ne se vantent pas, qui ne sont pas à poil sur la plage, qui ne sont pas contents de leur corps, qui ne sont pas sûrs d'eux. Voilà, c'était impeccable qu'ils me marchent sur les pieds et qu'ils ne savaient pas danser. Il donnait tellement l'impression avant d'être quelqu'un qui était un peu narquois et qui savait tout sur tout. Donc c'était un ravissement de voir que, en fait, non. Tu seras comme un homme couché au milieu de la mer. Morituri te salutante, ceux qui vont mourir te saluent. Je trouve ça assez compliqué à dire. Je t'aime. Oui. Ça ne veut pas dire que je ne l'ai pas dit, mais ça m'était pas facile. Et heureusement, j'étais avec les garçons pour lesquels c'était pas facile non plus. Tu as mon amitié, mon admiration, une large part de mes pensées et mon respect définitif pour toujours. Très dépendant au regard des hommes de ma vie. Ce que je veux dire par là, c'est que c'est dû à moi. C'est dû à moi aussi. Incompatibilité, certaines fois, mais sans doute un caractère qui n'a pas pu arranger ça. Le bonheur pour un homme, c'est quand une femme le débarrasse de toutes les autres femmes.